Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ишәҳардыруеит уахатәи ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ааркьаҿны. Бедиатәи аныхабаа ахыб аԥсахразы аусурақәа мҩаԥысуеит. Аԥсшәахь еиҭагоу амультфильмқәа ахьыддырбало ахәыҷтәы канал аԥҵоуп. Ари аус аԥшьнагеит амобилтә еимадара А-Мобаил. Ӡыгәҭа ақыҭан аиаҵәара амҩаҟны инхоз аӡы змамыз 12 ҭаацәара рыпроблема ӡбахеит. Бедиатәи аныхабаа ахыб аԥсахразы аусурақәа мҩаԥысуеит. Уи аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи 8 миллионк аԥара азоужьуп. Ари аус мҩаԥгатә ҿаҵаҩыс иамоуп акапиталтә ргылара аусбарҭа, анагӡаҩы «Строймонтаж-2». Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп ҳазҭоу ашықәсазы. Ажәабжь иацылҵоит Амра Зарандиаԥҳа. Бедиатәи аныхабааҿы имҩаԥысуа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рыхәҭак хыркәшоуп. Аҟәырӷа атәы ҳҳәозар, уи макьана ишьақәыргылаӡам, иара аҳәаанырцә аус адулара иаҿуп. Аԥсабара ашьахә иагәылаку Бедиатәи аныхабаа аҳаракыраҿ аҭыԥ азалхуп, араҟа аҭынчреи адоуҳамчи аҳра руеит. Ажьырныҳәа мзазы аԥшьаҭыԥ аҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хацыркын. Аиха иалхыз ажәытә хыб ақәхны, уи афальцтәала ирыԥсахит. Убасгьы ари архитектуратә баҟа зларԥшӡо ахаҳә анадҵлак, аиқәырхаразы иахьеиқәырҵалаша аихатә хыбра ргылоуп. Афымца шьаҟақәа шәуп, хара имгакәа афымца мчы ааиуа аҟаҵара азгәаҭоуп араҟа алашара акларц азы. Аныхабаа аҟны аиха иалху ашәқәа хԥа ԥсаххоит. Аџьынџьтәылатә еибашьраан ааха ӷәӷәахеит. Ааха иахырҟьаны аҭыӡқәа шьеит, ашәарҭа иҭагылеит. Ус ианыҟала, нап арктәын, убри иазкны аҭҵаарақәа мҩаԥган. Техникатә ҭагылазаашьа убри иахьықәгылоу абри ахәы, аплато, иҵысуеит. Ахаҳәқәа еиқәу ҳара иаҳбаӡом, аха уи агеологиатә ҭҵаарақәа, археологиатә ҭҵаарақәа раангьы иаҳбеит абас иԥҽны, ишьаны иахьыҟақәаз. Убырҭ рлыҵшәақәа рыла апроект ҟаҵахеит, аха апроект зегьы-зегьы алшаратә изыҟамлеит. Аԥшақәа рырсырҭа аҭыԥ ақәхеит, убри абаа ахьықәгылоу ахыб ахнаҳәеит. Иахнаҳәеит, нас уи афрескақәа икыдыбжьысуа ианалага, иаразнак ҳҽеидаҳҵан, аиҳабыраҿы Александр Золотински иԥа ҳаизигеит, аспециалистцәа зегьы напхгара знапы иану, ус еиԥш иӡбеит, иаарласны ахыб ақәҵатәхоит. Уажәшьҭа ахыб ахыркәшарахь инеиуеит, нас убра аԥшаахқәа рзыҳәан ашьҭахь игылаз уи еилаҳаит, ибаан, иҿыцны, уажәшьҭа убригь хдыркәшоит. Аныхабаа аҟәырӷа аиҭашьақәыргыларазы макьана аусурақәа цоит, аспециалистцәа иара ихьанҭоу аргыларатә маҭәахәқәа рыла аҟаҵара шәарҭоуп ҳәа алкаа ҟарҵеит, убри аҟнытә иӡбан еиҳа имариоу ала аибыҭара. Аҟәырӷа аус адулара мҩаԥысуеит Краснодар. Купол убри хыхь ақәацә нханы иҟоуп, убра хәыҷык аимак цәырнагеит. Убри иахьыҟаҵоу научно-исследовательский институт тектоники ҳәа Урыстәыла акызаҵәык ауп. Убри иазкны убра аӡын ҩынтә раара аилатәара ҳаман, ус рҳәеит, ихьанҭоу азышьҭыхуам макьана, ҵаҟа афундамент аҵаҵӷәы убри еиларкны шәанхалалак, нас ишақәнаго акапанагьы ишьҭнахыртә еиԥш иҟашәҵап, уажәтәи ала иаҳа имарианы уиаҟара акапан амоу абрысоуп рекомендациасгьы иҳамоу ҳаиқәшаҳаҭны. Зыкапан маҷу иахьатәи атехнологиа амаҭәашьарқәа, амала ахаҳә адҵаны иара шыҟоу еиԥш ахаҳә ҳаԥшааит, Сурам Сақаниеи сареи ҳашьҭан убри Мыркәыла иаҳбеит. Иара уа иахьыҟоу иаҵухыр ауӡом, избанзар ажәытә ахаҳә ҭыргахьеит ирацәаны, нас ани ашьха аҵысра иалагоит. Иҳаԥшааит, убри аекспедициа ҳаман. Уажәшьҭа хазы ҳаламгозар аҩныҵҟатәи аусурақәа, абыржәтәи ҳҿаԥхьа иқәгылоу азҵаара хыркәшахоит, ишақәнаго проектла. Тҟәарчал араион аҿы иҟоу Бедиатәи аныхабаа 10-тәи ашәышықәсазы иргылан, аԥсуа аҳ Баграт Ахԥатәи ихаан, иара идамрагьы абри аныхабаа аҿоуп иахьыҟоу. Аԥшьаҭыԥ акомплекс зегьы Аԥсны аҭоурых-культуратә ҭынха обиектқәа ирхыԥхьаӡалоуп. Агәыбедиатәи аныхабаа еицырдыруа аԥсуа архитектура, аԥсуа аҳра ашәҭ какаҷра иатәу, Аԥсҳа Баграт аҩбатәи ҳара ҳсиала. Егьырҭ ажәларқәа рааны ахԥатәи ҳәа рҳәоит, аха ҳара ҳҟны ус иҟоуп. Инапала, напхгарала иргылаз аныхабаа ду, акомплекс ааидкыланы, ҳәарԥсароуп, заповедник ҳәа иԥхьаӡоуп. Азаповедникқәа рсиагьы иануп, иара игылоу дарбанзаалакгьы аргыларақәа, абаҟа рсиақәа хәҭа-хәҭала иануп. Уа уи адагьы ус есымша улаԥш иҵамшәо аҵыџь инаркны, ажәытә иҟаз аӡыхь уа иҟоуп, убырҭгьы убрахь иаҵанакуеит, қәралагьы иадҳәалоуп, дгьыллагь ҭыԥлагьы. Нас макьана иҭҵаам абаҟақәагьы ыҟоуп. Урҭ зегьы рҭыԥ иқәҵаны, убри аус ҳаҿуп, уаанӡагьы напы аркын, аибашьра ашьҭахь инаркны, Уа аиқәырхара азыҳәан агәыԥ еиҿкаан, Бела Рышԥҳа хадара азҭо, Александр Ченгелиа рыдгыларала, аиҳабыра рыдгыларала. Ари аҭоурыхтә ҭыԥ рбарц иаауеит еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтәи асасцәа, урҭ рхыԥхьаӡара есааира иацлоит. Ҳазҭагылоу аамҭазы аныха абааҿы аныҳәарақәа раан анцәа иҳәарақәа мҩаԥысуеит. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахәыҷтәы канал «Аԥсуа мульт» захьӡу аԥҵоуп. Уи аҟны аԥсшәахь еиҭагоу амультфильмқәа ддырбалоит. Ахәыҷқәа рзы ари аҩыза ахшыҩҵак аԥшьнагеит амобилтә еимадара А-Мобаил. Аԥсуа бызшәа арҿиара хықәкыс иҟаҵаны аимадара ахаҭарнакцәа русура хацдыркит еицырдыруа амультсериал «Хы-цгәык» ала. Ари ажәабжь хәыҷи-дуи ишрыдыркылаз Нала Чхинџьириаԥҳа ланҵамҭаҿы. Қалақьк аҿы инхон-инҵуан Коржик ҳәа захьӡыз ҵиск. Иаман иара иашьа Компот, урҭ раҳәшьеиҵбы Карамелька. Иара убас араҟа инхон илахҿыху иссиру ҵисаа рҩызцәа. Коржик, Карамелька, Компот. Хы-цгәык. Ааи, усоуп! Хы-цгәык! Коржик, Карамелька, Компот ҵифа хәыҷқәа роуп. Дара ирҵеит аԥсуа бызшәа аԥсшәа заҳауа ахәыҷқәа ирацәажәаларц азы. Зегь бзиа еицырбо амультсериал «Хы-цгәык» афырхацәа ԥсышәала изырцәажәоз роуп амобилтә еимадара А-Мобаил. Дара иахьа Аҟәатәи ахәыҷбаҳча «Еҵәа џьаа» ааӡамҭацәа ирҭааит, еиҭаргаз амультсериал «Хы-цгәык» ахәыҷқәа ишрыдыркылаз аилкааразы. Шәгәаԥхама? Ишәгәаԥхеи? Карамелька. Ааи, уаҳа ишәгәаԥхеи? Компот. Ибзиоуп. Коржик. Коржик. Амультсериал «Хы-цгәык» афырхацәа рыхьӡқәа ахәыҷбаҳча ааӡамҭацәа ҿырҳәала ирдыруеит, уимоу, аҭаацәагьы рыхәаԥшра бзиа ирбоит. Афырхацәа зыниоз ахҭысқәа ахәыҷқәа ишыргәаԥхоз ҩашьомызт, ԥсышәалагьы ишеилыркаауаз арҵабыргуан урҭ рыччабжь. Сара исыхьӡуп Самир. Сара исыжәлоуп Кәыҵниа. Заа шықәса ухыҵуеи уара? Сара исхыҵуеит 6 шықәса. Иахьа узхәаԥшуаз амультфильм иахьӡуи? «Хы-цгәык». Иугәаԥхама? Ааи. Ааи, исгәаԥхеит. Ирыхьӡуи амультфильм иалоу афырхацәа, иудыруазар? Ааи, издыруеит. Компот, Коржик и Карамелька? Ааи. Ԥсышәала ицәажәо амультфильмқәа урыхәаԥшлома уара? Ааи. Иаҳа иугәаԥхо иарбану, ԥсышәала ицәажәо акәу, урысшәала ицәажәо акәу? Ԥсышәала ицәажәо. Ԥсышәала еиҭагоу еицырдыруа ахәыҷтәы мультсериал «Хы-цгәыки» егьырҭ аԥсуа мультфильмқәеи шьҭарнахыс ирбарц рылшоит агәаҳәара змоу зегьы. Урҭ А-Мобаил иаԥнаҵаз ахәыҷтәы канал аҿы иҟалоит. Абраҟа иҳәатәуп аԥхьа ари аҩыза алшара шрымаз А-Ҳом абонентцәа рымацара. Ахәыҷтәы канал ахь ацәырҵразы иаҭахуп асоциалтә ҳаҟны аԥшааратә цәаҳәаҿы А-Ҳом Биз асаит ԥшааны аҭалара. Раԥхьаӡа акәны «Аԥсуа мульт» аканал анаԥаҳҵа, ҳара акгьы мҳәаӡакәа аефир ахь иоуҳашьҭит, иаҳҭахын ауаа ирҳәо еилаҳкаарц, нас аӡыргара еиқәҳаршәарц. Аха аамҭа ҳмоуӡакәа, адырҩаҽны ауаа ирҳәо еилаҳкаауа ҳалагеит, зегьы ишыргәаԥхаз. Уи ашьҭахь ажурналистцәагь ҳазҵаауа иалагеит, ҳабахәаԥшри, ишԥаԥышәҵеи, ишԥаӡырыжәго, ианбаҳбо амультфильмқәа ҳәа. Уи ашьҭахь ҳара иҳауа ҳалагеит аҳәарақәа Ҭырқәтәылеи Москвеи инхо ҳдиаспорақәа рҟынтә. Урҭгьы ирҭахын аԥсуа мульт ахәаԥшра. Ҳтәан, ҳкомандеи ҳареи ҳаилацәажәан, уи аҩыза ҳхәыцит, асаит ahome.biz аҟын иҟоуп аԥсуа мульт шьҭа, изҭаху зегьы Аԥсны аҩныҵҟа, Урыстәыла, егьи адунеи зегьы иқәынхо зегьы ирылшоит иахәаԥшыр ԥсышәала ицәажәо амультфильмқәа. Дыҟамзар ҟалап хәыҷык амультсериалқәа бзиа зымбо. Ахәыҷқәа рҭаацәа ракәзар, ари ажәабжь бзиа гәахәарыла ирыдыркылеит. Сара даара исгәаԥхеит схаҭагьы, аинтерес аҵоуп цәгьала, аԥсышәала ианцәажәо, ианраҳауа, ианырбо, иаҳа игәныргылоит, сгәы иаанагоит уи даара ус хадоуп ҳәа. Ирацәахар уи аԥсышәала ицәажәо афильмқәа ишыгәныргыло агәра згоит ахәыҷқәа, уажәтәи ахәыҷқәа ирбо, ираҳауа ирацәоуп, игәныргылоит. Са схаҭа аҩны иаҿасхуеит, аха ԥсышәала ицәажәо сымаӡам, убри азын хәыҷык урысшәалахь ианаҿасклак, иара игәникылоит зегьы, аԥсшәагьы идыруеит, аурысшәагьы идыруеит, рҩбагьы. Сгәы иаанагоит ишыгәникыло ахәыҷы. Амобилтә еимадара А-Мобаил иатәу ахәыҷтәы канал аҿы иахьазы иубарц улшоит ԥсышәала еиҭаагоу амультфильмқәа. Хаҭала амультсериал «Хыцгәык» ԥсышәала аиҭагара аидеиа А-Мобаилаа иртәуп. Макьаназы 20 сериа роуп еиҭаагоу. Иҵегьы асериақәа ԥсышәала абжьырхаҵаразы аусура цоит. Уи азы ари апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны иаԥҵан аҟәша аудиопродакшн. Уи аусзуҩцәа ируалуп амультфильмқәа ԥсышәала рырцәажәара. Амультфильмқәеи асериалқәеи аԥсуа бызшәа ахаҵаны аҭыжьразы еиҿкаауп апроект. Апроект ааигәоуп ианалага, аха агәыӷра ду ҳамоуп абри апроект, нас, ишԥасҳәари, аԥсуа бызшәа аӡыргаразы иахәап ҳәа. Аус адызуло ауаа зегьы ҭакԥхықәра дула ҳазнеиуеит, иаҵанакуеит актиорцәа, арежиссиорцәа, абжьыҭазҩы, арежиссиор, насгьы иара астудиагьы еиҿаҳкааит, абра аус ҳауеит. Ахаҭабзиара, иара иҭҳажьуа афильмқәа ахаҭабзиара ибзиахарц азы алшарақәа ыҟоуп ара. Амультсериалқәа ԥсышәала абжьырхаҵараан А-Мобаил ахаҭарнакцәа ахәыҷқәа ргәаҳәарақәа ирзыӡырҩны ауп амультфильмқәа шалырхуа. Ҵисаара убасҟак аусура иаланагалеит, иагьырымбеит абаҳчаҿы иҟаҵатәыз аусқәа зегьы анынарыгӡаз. Иаарласны дара абжьы ахарҵараны иҟоуп зметраж дуу мультфильмк, аха уи иарбану макьана имаӡоуп, иҟалап зынӡа ахәыҷқәа ззыԥшым аказы идыршанхарц ргәы иҭазар. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. 337 проект зыхәԥса 100 миллион мааҭ инареиҳаны иаԥсоу аларҵәара иақәшаҳаҭхеит 2024 шықәсазы ақыҭанхамҩа аҿиара апрограммазы акомиссиа алахәылацәа. Уи аилатәара мҩаԥысит ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа инапхгарала. Иаалырҵеит арзаҳалқәа 500, ирыхәаԥшны ирыдыркылеит 347 проект 100 миллион мааҭ рыхә. Аконкурстә комиссиа алахәылацәа иҭырҵааит апроектқәа аԥсҭазаара раларҵәара ахьынӡахәҭоу, анаҩс уи алҵшәақәа рыла аӡбамҭа рыдыркылеит. Уаанӡа еиԥш, иара уажәгьы ақыҭанхамҩа аминистрра ашҟа инеиуа апроектқәа арахә ааӡара, ашәыр ааӡара, ақыҭанхамҩатә аалыҵ аус адулара иаҵанакуеит. 60 шықәса инеиԥынкыланы Ӡыгәҭа ақыҭан аиаҵәара амҩаҟны инхоз 12 ҭаацәара аӡы рымаӡамызт. Акыр шықәса абзазараҿы рхы иадырхәоз, иеизыргоз ақәаӡ акәын, аӡыршәтә акәзар, џьара итаны иааргон, мамзаргьы иаархәон. Ари азҵаара аӡбара даара иуадаҩын, избанзар аӡы мҩангагақәа анхарҭа ҭыԥқәа рахь рнагара аус мариаӡамызт, аха Аҟәа араиони ақыҭа ахадареи рымч ала ари апроблема аҭыԥ иқәҵахеит. Иалыршахеит аӡы мҩангагатә цәаҳәақәа абӷацамкырақәа ирҿыганы аагара. Ари, ҳәарада, ақыҭауаа зегь реиҳа изыргәырӷьаз хҭысхеит. По-моему, лучше эмоций нету, когда вода уже дома. Это святое, насколько мы понимаем, что без воды нет жизни. Мы достигли своего, как бы добились, благодаря администрации города Сухумского района Читинава Алхаса Зауровича, дай бог ему здоровья. Он очень много для нас сделал. Также сделал для нас наш глава администрации сельсовета Дзигуда, Казаряна Ваграм Григорьевича, дай бог тоже ему здоровья. Они очень много вложили, помогли. Больше-меньше, ну вот, 60 лет занимались, вот сказать, доставкой воды домой. Ҩыџьа Урыстәыла атәылауаа 243 грамм арҩашьыга рымхуп. Иаанкылоу атәылауаа даара ихьанҭоу ацәгьоура рыдрыԥхьаӡалоит. Гәыԥҩык ауаа заанацы еицәажәаны арҩашьыгатә маҭәашьар закәан шьаҭада аҭира хықәкыс иҟаҵаны иаахәаны амазаара. Урыстәылатәи Афедерациа атәылауаа 1991 шықәса рзы ииз Грачов Сергеи Сергеи-иԥеи 1985 шықәса рзы ииз Лашкова Викториа Евгени-иԥҳаи Аԥсны аҳәынҭқарра аҵакыраҟны даара ихьанҭоу ацәгьоура рыдрыԥхьаӡалоит. Арҩашьыгатә маҭәашьар закәан шьаҭада аҭира хықәкыс иҟаҵаны, иаахәаны амазаара, насгьы арҩашьыга аҭира гәыԥҩык ауаа заанаҵы реицәажәарала. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭеи Аҟәа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи русзуҩцәа еицымҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан зыӡбахә ҳәоу ааныркылеит Гәымсҭа ақыҭан Бзыԥтәи амҩаду аҟны автомашьынала ианцоз аамҭазы. Иаанкылаз автотранспорт агәаҭараан амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит аизолента зкәыршаз аилаҳәарақәа зҭаз акәалаԥ. Иаанкылаз атәылауаа закәанла ишьақәыргылоу аԥҟарақәа инақәыршәаны хаҭала еимдан. Уи аан Сергеи Грачов идырбалеит арҩашьыгатә маҭәашьар мефедрон згәылаԥсаз аилаҳәарақәа 10. Иԥшааз амаҭәашьар закәыз шьақәыргылан аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны. Аиԥш зеиԥшыз 14 еилаҳәара лыдырбалеит атәылауаҩ Лашкова. Аларҵәара иазырхиаз арҩашьыгатә маҭәашьар аԥҳәыс лсумка илшәыз акьаҿ аџьыба аҟны иҭан. Викториа Лашкова илыдырбалаз аекспертцәа реилыркаара инақәыршәаны, арҩашьыгатә маҭәашьар мефедрон шакәыз шьақәыргылан. Маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа рҟны ишьҭаҵаз арҩашьыгагьы амилициа аусзуҩцәа Аҟәа араион Каман ақыҭан ирыԥшааит. Уа Грачовеи Лашковеи иааныркылаанӡа иахьӡеит ашьҭаҵарҭақәа рыҟаҵара. Грачов хеилаҳәарак азырхиахьан, убасгьы атәылауаҩ Лашкова амилициа аусзуҩцәа ашьҭаҵарҭақәа ахьыҟарҵахьаз хҭыԥк длырбеит. Иааизакны Грачови Лашкови хаҭала реимдараани иҟарҵахьаз ашьҭаҵарҭақәеи Аԥсны аҵакыраҿы изланеиуаз автомашьынеи рҟны ирыԥшааз арҩашьыгатә маҭәашьар мефедрон акапан иартәеит 243 грамм. Ацәгьоура здырԥхьаӡало ырбаандаҩуп. Дара рганахьала ареспублика ашьаустә закәан еидкыла апункт В ахԥатәи ахәҭа 214-тәи ахәҭаҷ ала ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Аҟәа араион аҩныҵҟатәи аусқәа рыҟәша аусҭҵаара агәыԥ. Раԥхьаӡа акәны абжьаратә школқәа реиҵбыратә классқәа рҵаҩцәа рдыррақәа рырҵаулара иазкыз аҭҵаарадырратә ҟазшьа змаз аицлабра мҩаԥган. Уи аԥшьыргеит Аҟәа ақалақь Ахадара аҵараҟәша аусзуҩцәа. Аҟәа ақалақь Пушкин ихьӡ зху аҩбатәи абжьаратә школ аҟны имҩаԥысит апроекттә ҭҵааратә конкурс. Иара мҩаԥган аиҵбыратә классқәа рыбжьара. Ахәыҷқәа адҵас ирыман еиҳараӡак абызшәа, аекологиа, Аԥсны аҭоурых, аҵасқәа уҳәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рзааҭгылара. Аҭҵааратә конкурс ари иҿыцым ауп аиҳабыратәи аклассқәа рзыҳәан, аха аиҵбыратәи аклассқәа рзыҳәан иҿыцу алагалоуп сынтәа. Иҟоуп ахәыҷқәа ақыҭақәа рахь ицаны иҭырҵаауан дара иалырхыз атема. Атемақәа, еиуеиԥшым атемақәа шьҭыркааит ахәыҷқәа. Иаҳҳәап, ажәлар рҿаԥыц ҳәамҭақәа, Нарҭаа епос рҿынтә иааго маҷӡам, насгьы аԥсуа инструментқәа, иаҳҳәап, ачамгәыр, ахԥатәи ашкол убриаҟара ирҵауланы ачамгәыр ҭырҵаауан, Хәаԥ ақыҭа ицаны, Арухаа идҵааланы ахәыҷы ачамгәыр шлырҳәо, насгьы иара абжьы шҽеиҭанаго убри ҭылҵааит, сара сгәы иаанаго даараӡа уи лықәҿиеит. Дарбанзаалак ахәыҷы иахьа иҭиҵааз абри амаҭәар аҿын, уи игәаҿын иаанхоит, аҭоурых аҿын изаанхоит, насгьы наҟ-наҟ иара ипрофессиа аналихо џьара аҭҵаара, анаукахь ихы кыдиҵаргьы ҟалоит, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Ахәылԥаз иалагеит ахԥатәи ашкол аҵаҩцәа иаздырхиаз акәашаратә қәгыларала. Фышколк рыбжьара имҩаԥысуаз аицлабра иалахәын аҵаҩцәа. Уажәы салацәажәап ачамгәыр ахаҭа аҭоурых. Ачамгәыр хра-хәыц змоу, иманшәалаз, диапазон ҭбаау, аԥсуаа рыԥсҭазаараҿы ахархәара ду змоу акоуп. Ажәытә чамгәыр иаман ԥшь-рахәыц. Урҭ арахәыцқәа иахьӡын фа, ля, до, ми. Иахьатәи аамҭазы шамахамзар иуԥылаӡам. Иамоуп арахәыцқәа, алымҳақәа, ҵаҟа ачамгәыр аҟны иамоуп аҳәынҵәра, иара убас аҽада хәыҷы. Ахәҵәы аҟны аҳәаақәа хәыҷқәа амоуп, аноҭақәа еиҳаԥшааларц. Аконкурс шьақәгылан абарҭ атемақәа рыла: амзақәа рҭоурых, ачамгәыр аус адулашьа, Аԥсны акәасқьақәа, аҳаԥшьа, аԥсуа ҟама, агара, Нарҭаа репос иазку ажәахәқәа. Аӡәы данрықәлалак, рыԥсадгьыл ахьчараз, аӡәы иҿагылараз рхы иадырхәоз абџьарс ирыман аҟама. Аԥсуа хацәа маҭәа иахәҭакуп аҟама. Убри азы аинтерес кны напы аасыркит аҭҵааратә усумҭа. Темас ишьҭысхит аԥсуа ҟама. Абри атема аҭҵааразы сара сааит Очамчыра араион Кәтол ақыҭан. Сара Аусурҭа Џьынџьаларҭа Аҿара. Ара исԥылеит гәаартыла. Аԥсшәа ҳәо аҩныҟа снеигеит Џьынџьаларҭа Аҿара хада Алықьса Сиса-иԥа. Аԥшьбатәи акласс аҵаҩцәа ҿырԥштәык аҳасабала идырбан Џьынџьалаа хәабиԥарак инеимда-ааимдо иаарго, 200 шықәса инареиҳаны изхыҵуа аҟама. Уи ала аҵаҩцәа иреилыркаан аԥсуараҿы изыхӡыӡаатәу шырацәоу. Аҭҵааратә еицлабраҿы иаиааиз. Ахԥатәи аҭыԥ ааныркылеит Алика Барганџьиаԥҳа, Омар Коӷониа, Аинар Ҳашба, аҩбатәи Насҭа Гәарамиаԥҳа, Амран Аргәын, актәи Саломеа Ламиаԥҳа, Милада Ԥарлиаԥҳа, Алика Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ишәҳардыруеит амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, ашәахьа, иара убас мшаԥымза иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы аҳауа ақәыӷәӷәара ҳаракхоит, иналак-аалакны ашәшьы хылоит, асабша шьыбжьонынӡа ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит. Уахынла 7-12, ҽынла 13-17 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 13 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.